Мне яшчэ гадочкаў у зязюлі папытаць, пра дзявочае каханне на рамонку пагадаць. Ключавой.